ແກະຫຼັກ ກໍຊິຊື້ແມງແດງເນາະ. You like it? Yeah. It's so ແກະຫຼັກ. Yep, yep. ແກະຫຼັກ. ແກະຫຼັກ. Yeah. Good, good to eat. Cheer for our team. Like, I want to so, like, because you always cheer for our team. À, em nói là lần trước á, chị coi lại cái reaction của chị lúc mà đi một diễn á, chị rất là cảm động luôn á. She wants to dance someday. Please teach her. Actually, I do. But I like to eat the omelette for I will. Yes, I will. I will. No, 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 no. You have to. I know. You have to. No, it's important. Don't worry. Bảo là chị sẽ làm luôn một cái tour, chị dẫn chị đi chơi. 来，我们所有的。 Coffee, coffee, phở and resort. Oh, phở. Yeah. How do you know? Then đi biển, biển. Focus, focus, focus.